Hpa mi rai rai, Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai ngu ai gaw, hpang jahtum yubak hte anhte ni mat wa ai lam sha rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, KBC Online TV hprim hpram manap nawku ten hta Karai a mungga hte n-gun jaw lu ai hpe chyeju dum sai law. Dai hpawt anhte jawm na la na mungga npawt hpe shawng hti na re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 8 kaw nna 11 hta lawm ai chyum daw. Kaning rai nme law, nanhte shawng e nsin mak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai hkrai rai nga ai. Asi n lawm ai nsin a bungli ni hte nanhte n mazum ai sha n-ga, dai hte hpe kajet kau mu. Bai nna, Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 20 hta lawm ai mabyin ndai hpe n-gun jawm la ga ngu mayu ai hku re. Ga baw hku na gaw, shingnawm Hkristan ni ngu ai ga baw hta n-gun la ga, shingnawm Hkristan ni. Jinghpaw ga hta ndai shingnawm ngu ai gaw, anhte yi a makau grup yin hpe tsun ai re. Ya, ndai Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 20 a lapran a mabyin gaw, Yesu hte shi a sape ni Galile nawng a wora hkran maga de rap sa mat wa ai shaloi, dai kaw e Gerase ngu ai mung de du sa wa ai. Dai shanhte hkali kaw nna bai pru let, dai kawng kaw du ai shaloi, lupwa kawng kaw nat shung nna, matsan mayan re jam jau nga ai wa hpe Madu shamai shatsai ai lam re. Ya, dai Gerase mung ngu ai gaw kaning re ai shara rai ta, nga yang, Israela amyu 12 hta lawm ai Rubin, Gad, Manashe, aru arat daw chyen ni nga ai shara re. Dai ginra, dai mung gaw Galile nawng a Yawdan hka a sinpraw maga de re. Ya dai ni gaw ndai Hkanan mung a ya tsun ai shingnawm jarit maga de rai nga ai. Dai Gad amyu ni gaw hpang e ndai ga shaka sakse sumpu nga ai, ndai nawku tingnyang de mung, dai hte mung tsan gang mat wa ai, dai hta n-ga shaning na mat wa ai shaloi, Karai Kasang hte mung tsan mat wa ai. Mawshe a tawn da ai jep ai tara ndai ni hta na mung yip mat wa rai nna, n san n seng ai hku, tinang ra ai hku asak hkrung mat wa ai amyu ru sai re hpe daw mi mu lu ai. Dai hta n-ga, ya, shanhte a maga hku nna, Mawshe a tara hta ndai wa ngu ai gaw, grai n san n seng ai du sat re hpe tsun ai rai tim, ndai Gad amyu ni gaw hpang jahtum e wa re masha hpe mu lu ai. Yesu dai nat shaden kau ya shaloi, dai nat wa gaw wa 2000 kaw shang nna nawng de dik hkrat mat wa ai, ngu gaw, ndai shara kaw nan rai sai hku re. Ya, ndai kaw anhte myit yu na lam hta, anhte Hkristan nkau mi mung, ndai Gad amyu ni hte bung ai zawn, Karai Kasang hte tsan ai kaw nga mat mayu ai, tinang a ra ai hku asak hkrung mat wa ai ni nga ai. Nkau mi gaw myit daw myit hten let, Karai Kasang ngai hpe n tsawra sai, ngu ai hku nna, dingsa sa, ndai zawn re shingnawm de nga mat mayu ai. Bai nna nkau mi gaw chye chyang dum nna, grai rai mat wa ai majaw, tinang a atsam marai ndai hta asak hkrung mat wa ai. Hpa mi rai rai, Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai, ngu ai gaw, hpang jahtum yubak hte anhte ni mat wa ai lam sha rai nga ai. Maumwi dingsa langai mi nga ai, kalang mi, la langai mi hkawm sa wa shaloi, lam kaw nma kap ai lapu langai mi hpe mu rai na matsan dum ai hte, nta de la wa nna tsi tsi let bau da ai, jaw lu jaw sha ai, grai tsawra ai hte manang zawn hku hkau mat wa ai. Lani mi shat jaw nga aten hta, dai lapu gaw masha wa a lata hpe a chye dat sai. Dai shaloi masha wa gaw, "Nang hpe ngai matsan dum nna rem da ai, ya nang wa nye a lata hpe bai a chye ai i?" nga nna tsun ai. Dai shaloi lapu wa ga shaga wa ai da, "Masha anya, manya, angawk e, nang lam kaw na hta la wa ai shaloi, lapu re ngu ai nang n chye ai i?" Hpang jahtum mi, agung hkum ting chyam bra mat nna si mat ai. Ya dai ni, anhte asak hkrung lam hta myit yu na hta e, anhte ni mung agung rawng ai lapu hte bung ai, ndai yubak ngu ai hpe, tinang a aprat de saw shaga bang let asak chye hkrung ai ni, yubak hpe bau rem da ai ni, anhte nga chye ga ai. Lahta na maumwi zawn byin mat lu nga ai, jahkring mi tinang myit ra ai hku asak hkrung nna pyaw ai rai tim, jahtum gaw myit htum ai hte si ai kaw sha rai mat ai. Dai majaw, yubak hpe chye jang, da sang nan anhte mashi tingkung nna hta la ai hku n di na ahkyak ai hku re. Dai hta n-ga, anhte nta masha ni hte rau ndai yubak ngu ai hpe anhte gawt kau ra ai hku re. Ndai yubak hpe nta kata de e ginsup rai hpa hku anhte n shang shangun na mung grai ahkyak ai hku re. Dai hta n-ga, ndai yubak hpe anhte lapu hpe rem nna shat jaw ai zawn, hpa zawn n nawn ai hku anhte n mai galaw nga ai. Ya ndai Gad amyu masha ni Hkanan mung de matut nna n kamshang mat ai. Hkanan mung a shingnawm kaw sha nga mat nna, n mu lu ai Karai Kasang hpe makam hte kamsham na malai, mu lu ai arung arai ni hpe sha madung dat shatai nna, shanhte a aprat hpe gaw kap mat wa ai, tinang ra ai hku rai mat wa ai. Dai hku rai jang, Karai Kasang hte tsan gang mat wa sai re. Dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe lu la sai, anhte ni garai ra ai hku, Karai a shingnip shingwang kata de sit shang asak hkrung na grai ahkyak ai hku re. Myit kaji garen nna, yubak lu dum nna shingnawng kaw sha garet taw nga ai hku n rai na hpe, ndai mungga gaw n-gun jaw nga ai. Hkanan mung shang ai ni rai na ahkyak ga ai. Tinang shang lawm ai nawku hpung hta myit hkut myit dik let anhte nga nna, Karai a sape majing tai na ahkyak ai. Hkristan mying sha hkam la da rai nna, n galai shai ai Hkristan ni mung grai naw nga ga ai. Galai shai let asak chye hkrung ra ai hpe chye tim, dai ni galai shai ai hte asak hkrung ai sape ni yawm nga ai hpe mu lu ai. Mayat na Marku daw kaba 5 daw kaji 1 kaw na 20 hta, Yesu Hkristu ndai Gerase mung de du ai lam hpe yu ai shaloi, nat kap ai masha wa hpe sha shamai shatsai na matu n re, dai mung hta nga nga ai, Karai Kasang hpe malap mali tinang ra ai hku asak hkrung nga ai shara kaw, Karai Kasang hte hkrum nna galai shai ai chyeju hpe lu la na matu lawm ai hpe mung mu lu ai. Gad amyu ni Karai Kasang hte tsan gang mat ai majaw, nat e zingri zingrat ai shanhte hkrum ai re. Karai Kasang hte tsan gang mat ai lachyum gaw masha asak hkrung lam hta ru yak tsinyam hte jam jau jam hkau lam re hpe mu lu ai. Yesu dai Gerase mung kaw du ai hte Satan nat hpe jahtaw kau ya sai, shingnawm kaw du nga ai amyu sha ni hpe, Hkanan mung de, kata de, Karai a shingnip de bai du wa na matu, Yesu shi dai kaw mauhpa namik kumla hpe galaw dan sai re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai sape hpung masha ni yawng mung, Satan a galaw shangun ai magam bungli mahkra hpe n galaw hkrup u ga, dai hpe anhte dang manga kau ra ga ai. Shingnawm kaw sha, Hkristan mying hte sha garet hkawm nga ai ni n re sha, kaja wa Karai Kasang a tsawra matsan dum mara dat ai hpe chye na let, Karai Kasang hte rau asak hkrung let, galu kaba wa ai ni rai ga. Mayat na hti ai Ehpesu daw kaba 5 daw kaji 8 kaw na 11 gaw, anhte shawng e nsin mak re ta, rai tim, ya gaw Madu a nhtoi ni anhte rai sai. Madu a sharawng awng ai lam hpa baw re ngu ai hpe anhte myit yu sawn yu let asak hkrung na, nhtoi a kashu kasha zawn anhte hkawm na, bai nna, nhtoi a asi rai nga ai, mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai anhte rai ra ga ai. Ndai asi n lawm ai nsin a bungli ngu ai hpe anhte n kanawn mazum ai sha, dai hpe jet kau ai ni tai let, anhte shingnawm kaw nna yi kata de shang ai, shinggyim masha, Karai Kasang a shingnip shingna tsan ai kaw nna, Karai Kasang a shingnip shingna de shang wa ai hpung sape ni tai let asak hkrung ga, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw dat ai law. Grai chyeju kaba sai.